Pemainnya banyak nih. Oh, pemainnya? Maksudnya dia ada di mana? Ada di Irian. Hah? Di mana? Di Irian. Oh, pemain memang bapaknya. Lalu seng pernah ke sini? Dia spesialis, dia spesialis jamu. Jadi dia paling cepat. Karena memang dia Itu kalau Parman itu bagus, paling Iya, mampus. Bos 8 juta. Seng mati. Wes, andalan. Latihan dua kali satu minggu, itu 1 jam saja. Di Jawa kan satu hari itu. Coba lia Yono pung ana itu, bodi kaya bagus saja. Kediri, kan? Kalo Boge latihan di Makassar jadi seng terlalu jadi. Hah? Bagaimana sementara latihan tu daftar polisi lolos? Lari jua. Belum jadi. Iya. Iya. Wasit minuman gratis. Ambe, lari. Wah, lia itu, Jo. Nah, iya. Kalo lawan sama seng kencang, angka bola, to? Itu dia angka tanggung, angka. Ih, bos. Pak Ustaz mati, eh. Ayo, ah. Eh, kayaknya pergandengan baru, Kak. Kontra, kontra 1 tahun sekali. Bayar kontra 1 tahun sekali. Gandengan baru su dapat, Kak. Ya, weh, Depo. Hati-hati. Dia tambah bahaya. Bos, langsung 1 tahun sekali kontrak itu. Wasit, wasit. Hah? Oh, begitu? Iya.